Mae Jack yn ôl, a mae'n mynd I fod yn trio torri record y byd. Tro yma, y record yw yfed sos coch. Dyma'r dyn I hun I egluro. Dwi am trio torri record yfad pot o sos coch mewn 33 eiliad, neu 30 eiliad dwi'n meddwl dio. Dwi'n gallu dawnio peint o dŵr mewn tua 3 eiliad, ond mae sos coch yn wahanol. Fel arfer, mae'n cymryd tua mis I fi mynd trwy botol o ketchup, ond tro yma dwi am trio neud yma diwrnod, a wedyn stopio efo ketchup. A da ni ffwrdd! Mae record y galw am 396 gram, sef y maint arferol am botol o sos coch. 30 eiliad yw record cafodd I osod gan y gohebydd Almaeneg Benedict Weber ar gyfer y rhaglen Galileo. Mi wnaeth Weber defnyddio gwelltir yfed, a mae Jack wedi mynd am y dechneg o wasgu'r sos I mewn i'w geg. Mae hwn yn un o'ch 5 a day, ond credwch neu ddim, dydy yfed sos coch ddim yn iach I chi, gan fod o llawn halen finig a siwgr. A gydag ansawdd glidiog a trwchus, does dim syndod bod Jack yn cyfogi. A dyna ni! Roedd hi'n edrych yn agos, efallai bod o... Jack... Jack bach, mae record y caniatau gadael gymaint a 10% o sos ar ôl yn y botol. Mae Jack yn benderfynol o gorffen y peth I gyd. Gweithaf y record. Dim byd arall I bod allan. Dwi'n gallu neud o. Wel, dwi wedi neud o, ond dwi'n gallu cael dim byd arall allan. Ar ôl cychwyn y gryf, mae Jack wedi pisio ar ei jips.